Үтүө күннэн күндү бии дойдулаахтарым. Кистэлэҥ буотах билигин тыа иһирин хайдыытыгар хаам улахан боппуруос баһарылла турар. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын сокуона ылыллар турар. Итиннэ биһиги эдэр баһылыктар эмэтиилээхпит. Атырдьах ыйын хүбү күнүгэр форум тэрийэн турардаахпыт биһиги. Сельская инициатива диэн. Онно баһылыктар проект наследие диэн эдэр баһылыктар мунньустаммыт бэйэбит ыарахаттарбытын, бэйэбит көрүүлэбитин, истилэбитин үлэстииппит. Ол чичэтитинэн биһиги үс этилэрдээхпит. Бастан туран полномочия боппуруоһа. Биһиги тыа баһылыктара полномочиябыт суох. Тыа хаһаайыстыбыт хайдыытыгар биһиги туох даҕаны хатаан кыттыһар кыахпыт суох. Ол өйдөөн туран биһиги правительствобытыгар, Ил Дархаммытыгар, Ил Түмэммитигэр көрдөһүүлээх турабыт. Тыа тыа иһигэр олорор баһылыктарга, тыа баһылыктарыгар полномочияны биэрэргитигэр. Биһиги сири быһаарбат курдук барытыр кыттыһаммыт, көҕүлээммит, дьоннорбутун ыруттаммыт, киилэр кыайбат боппуруостары кыттыһаммыт, наада буллаҕына киилэр даҕаны хозяйстволарыгар киирэн тураммыт, киирсэн тураммыт, үллээтэхпитинэ күүстээх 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 буолуо дьаһаныбын. Тыа сирин хайдыа этэ дьаһаныбыт. Хоҥотох урбаанньык бэйэтэ аньыылаһан үтүөлэһэ дьан оройуон уровенигар, республика уровенигар хатаан сылдьыбат. Илиһин бары күүспүтүн мунньаммыт, биһиги месте олорор дьоннор быһыытынан биһиги баһылыктар эмиэ кыттыстахпытына хатанар. Онон бия полномочия наада, кыра даҕаны күүс көмө буоларбытыгар эдэргэлы биһиэхэ эрэ билэрэ наада. Иккис вопрос буолар единый заготовитель диэн. Кистэлэҥ буотах ыарахан бириэмэлэргэ единый заготовитель туһалаах, наадалаах. Кини барытын күүһү биир мунньан олороммут үллэһэрбит ордук үчүгэй. Ол гынан баран, хибилигин хорох нэһилиэктэргэ бэйэлэрэ переработка тутан хаалбыт нэһилиэктэр бааллар. Олору хааччахтыһы канаады. Кинилэр единый заготовительгэ конкурент курдук сылдьыахтаахтар. Оччо биирдэрэ бэйэ-бэйэлэрин көстөнөр, бэйэ-бэйэлэрэ тардыластахтарына биирдэрэ күүстээхтик хайдыы барыта дьаһанныбыт. Ол курдук мин холобура аҕалыах барам күндэйин эһэлиэгэ хунтаар киэнэ. Биһи баран көрбүппүт кооперативтэр ийбиттэр аһылыктарын үүттэрин бэйэлэрэ оҥороллор, онтугуларын же бэйэлэрэ переработкалыыллар, таһаараннар атылаар гыннахтарына илиилинэ тахтыбыт дьаһаллар ону. Ол эми кистэлэҥ буолар. Мин дэриэбинэ эми переработкам бар, киллэрэн истэхпитинэ уу хаччытынан быдьаһаллар. Билигин рынок сбыта отой улахан. Онон переработчиктарга эми единый заготовитель курдук эми кыратык да буоллар көмө наада. Эһигэ бэһэт единый заготовитель буолаахтааххыт диэн бииргэ мунньатлааба курдук. Үһүс вопрос хотору бириэмэ кэлиэҕэ хинтиэни иэхпит. Ынаҕы биһиги хайдах көрөбүтүй? Ынаҕы сүөһүнү. Биһиги куһаҕан хаахтаах хотон курдук, проблема курдук, уоссанан туох да үчүгэй көрбөппүт, инники наммыт эһэртэн атын бокой булбаппыт. Дьигинэн токуйдаан көрдөххүнэ ынах диэн инвестиция. Биһиги тыа сиригэр олорор баһылыктар, кооперативтар оҥороммут материальнай этэргэли хотоннор туттан биэрдэхпитинэ, үчүгэйбэк үлэһиттэр булаттаатахпытына, зоотехник булаттаатахпытына, мин холуба чааһына киһи быһыытынан ынах атлаһан бараммын туттарыахпын өп. Ол кооперативка. Ол ынаҕа миэхэ үүтүнэн хаччы биэриэҕэ, хүөгэй арыы биэриэҕэ, ол таһан өссө хыл аайы, эдэгил хатаннаҕын хыл аайы 100% дохуот биэриэҕэ. Ынах тарбиахтара. Онон маханыахпар хахахире хайдара хем биир тыа хаһаайыстыбатыттан тутултаах. Тыа хаһаайыстыбатын үчүгэй баатык билин кэпсэтэммит, ырытыһаммыт, өр таптахпытына тыа хире хебилиҥи туругуттан өрөйөн диэххэ, өрөйөн чөрөйөн күүстээх үчүгэй диэн эрэнэбин.